Седьмой урок видеокурса по лезгинскому языку. Начинайте с 35-й буквы лезгинского алфавита. ЦӀ состоит из буквы ц и палочки. Произносится как цӀ. ЦӀай — огонь, костёр. ЦӀайлапан — молния. ЦӀегь — коза. ЦӀекӀуьд — 19. ЦӀийи — новый. ЦӀипуд — 13. ЦӀувад — 15. ЦӀицӀ — кузнечик, саранча. ЦӀур — стон, визг. Гатфарал акьалтай цӀегь рекьидач. Коза, дотянувшая до весны, не издохнет. ЦӀийи кулуни хъсан шиткида. Новая метла хорошо метёт. Азарлуда цӀур ийизва. Больной стонет. Буква Ч. Чам — жених, новобрачный. Второе значение — кривизна. Чанта — сумка, мешочек. Част — полдень. Чиг — роса, изморозь. Чими — тёплый, жаркий. Чирхчир — знакомый. Чка — место, местность. Рагъ частунихъ атанва. Уже полдень. Гатуз юрфар чими тавурдавай, хъуьтӀуьз юрфар чими ийиз жедач. Кто не согрел спину летом, тому не согреть её зимой. БалкӀан авачир чкада ламни балкӀан я. Там, где нет лошади, и осёл за лошадь сойдёт. Буква ЧӀ, 37-я буква лезгинского алфавита, состоит из буквы Ч и палочки. Произносится как чӀ. ЧӀав — время, пора. ЧӀал — язык, речь, слово, стих. ЧӀехи — большой, крупный, огромный, великий, старший, взрослый. ЧӀиб — пядь, чӀиб ягъун — мерить, измерять пядью. ЧӀухлумпӀ — калина. ЧӀиж — пчела. ЧӀул — ремень, пояс, балка. ЧӀахачӀах — хрящ. Эхирни адай чӀал акъатна. Наконец-то он заговорил. ЧӀехи тарцихъ чӀехи куьлгени жеда. У большого дерева бывает большая крона. Вирт гъидай чӀиж яргъамаз чир жеда. Медоносную пчелу издали можно узнать. Буква Ш. Шад — радостный, весёлый. Шаз — в прошлом году. Шалвар — штаны, брюки. Шараг — детёныш. Шегьер — город. Шей — вещь, предмет, что-нибудь. Шир — краска. Шурпа — бульон, суп. Шалвар алачирдаз кьве юкӀ хун ахварай аквада. Беспортошный и во сне 2 метра бязи видит. Жанавурдин шарагдикай жанавур жеда. Волчонок вырастет, будет волком. Ширер ядай устӀар — маляр. Твёрдый знак — это 40-я буква лезгинского алфавита, ы — 41-я буква лезгинского алфавита и мягкий знак — 42-я буква лезгинского алфавита. Буква Э. Эвел — начало, прежний, эвез — взамен, экв — свет, рассвет, энгел, энгелвал — задержка, эхиримжи — последний, эчӀ — талия, гъил эчӀез янава — подбоченился, эчӀел — сорняк. Эвел хьайила, эхирни жеда. Если есть начало, будет и конец. Экв хьайила, регъуь авайдазни чир жеда. Когда рассвет наступит, и на мельнице узнают. Ам гъилер эчӀез яна фена, он пошёл подбоченившись. Буква Ю, 44-я буква лезгинского алфавита. Югъ — день. Югъур, югъур хьурай — всего доброго. Юкь — середина, центр, поясница, талия. Юргъ — ливень. Юрк — шесть. Вад чӀулав йикъахъ са экуь югъни жеда. За пятью тёмными днями последует и один светлый день. Юркунал кӀерецар гатӀ кӀун. Сбивать орехи шестом. Юкьван гьисабдалди — в среднем. Последняя, 44-я буква лезгинского алфавита — Я. Яб — ухо, ягъи — злодей, ягьанат — насмешка, як — мясо, якӀв — топор. Слово нажах является синонимом слова якӀв. Яракь — оружие, яру — красный, багровый, яхул — лакец, яхун — худой, худощавый, 40 — 40, яцӀу — толстый, полный. КӀараб квачир як — мякоть. Тараз якӀ яда, тамуз ван хьуй лугьуз. Дерево рубят топором, чтобы лес слышал. Авайла вилер яру жеда, авачирла чин. При достатке краснеют глаза, при недостатке — лицо. Домашнее задание: выучить произношение буквы ЦӀ и ЧӀ, выучить перевод слов из урока. В рамках семи уроков мы выучили лезгинский алфавит, как произносятся лезгинские буквы. Повторяем ещё раз. Ахпа лугьузва, для закрепления пройденного материала. Для закрепления пройденного материала предлагаю вам прочитать данный текст. Так. Гьа инал лагьана гьа гафар тикрар хъувуна. В рамках семи уроков мы выучили лезгинский алфавит, произношение лезгинских букв. Давайте повторим ещё раз лезгинский алфавит, буквы по порядку. После этого для закрепления пройденного материала предлагаем прочитать текст на лезгинском языке. Но прежде повторим алфавит. А, Б, В, Г, Гъ, Гь, Д, Е, Ё, Ж, З, И, Й, К, Хъ, КӀ, КӀ, Л, М, Н, О, П, ПӀ, Р, С, Т, ТӀ, У, Уь, Ф, Х, Хъ, Хь, Ц, ЦӀ, Ч, ЧӀ. Щ, щч, кӀеви лишан, и, хъуьтуьл лишан, э, ю, я. Для закрепления пройденного материала предлагаю текст для чтения. Ярагъ Мегьамедан уьмуьрдин ва яратмишунрин рекьи фадлай неинки Дагъустандин, Урусатдин, гьакӀни къецепатан уьлквейрин тарихчийрин, философрин фикирни вичел желбзава. Машгьур шейхди Дагъустандин, Чечнядин ва санлай вири Кавказдин тарихда кьетӀен гел тунва. Дагъларин уьлкведин пуд имамди муаллим хьайи Ярагъ Мегьамед гражданвилин, милливилин ва диндин ивирин гъавурда хъсандиз хьайивиляй вич яшамиш хьайи девирдилай вилик фена. И макъалада чна къецепатан уьлквейрин алимрин кӀвалахра Ярагъ Мегьамедаз ганвай къиметдикай куьрелди суьгьбетзава. Франциядин тарихдин илимда дагъустанви шейхдиз итижлу къимет ганва. Мисал яз, 19 лагьай асирдин 60 лагьай йисара кхьенвай макъалайра алим Дюлорьеди Ярагъ Мегьамед неинки чӀехи кесер авай алим, хъсан къази, гьакӀни еке гьевесдивди, цӀийи къайдайрикай малумарай дагъвийрин руьгьдин регьбер тирди тестикьарзава. Тарихчи шейхдин илимдин рекьикай са акьван гегьеншдиз раханвач. Дюлорьедин фикирдалди, Ярагъ Мегьамедан асул фикирар ихьтинбур тир: къилих дегишарун, къецепатан чуьруькар, тӀарвилер, бейкефвилер рикӀелай алудун, Аллагьдин ва пайгъамбардин эмиррал кьетӀидаказ амал авун. Тарихчи Агьмедия Магьадован Ярагъ Мегьамедакай къецепатан уьлквейрин алимрин фикирар макъаладай са чӀук. На этом мы завершаем уроки видеокурсов по лезгинскому языку. В планах продолжить данный курс. В дальнейших уроках мы будем изучать более глубже лезгинский язык.